Welcome ka na mo, Lord, inisimbahan, Ginoo. Salamat o Diyos sa imong pagtupad, Ginoo, sa among mga pag-ampo sa matag-anda, Lord. Salamat o Diyos sa pagbangon ka na mo sa iyo sa kabuntagon, Lord. Aron kami, Ginoo, magapadayon, Ginoo, Diyos, sa pagdayon kami mo, Lord. Hallelujah. Ginoong Diyos, salamat, Ginoo, Lord, sa imong pagkamatilad aron sa among hinabuhi, Lord. Kaya ikaw, ana, sa tanang panahon, Lord, ug walang iiyak ka na mo. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pagtupang sa tanan ng mong ikinahanglan, Ginoo. And even sa mga butang, Lord, ngayon ko pa na mo ma-realize, Ginoong Diyos, na amo na yung ikinahanglan, Lord, apan Ginoo, imong gitagbo, Lord, amo ka nang ipagpasalamat kanino, Ginoo. Lord, diining sa iyo sa kabuntagon, Ginoo, as we start, Ginoo, Lord, this Sunday service, Ginoo. Himuo kami, Lord, nga takos humultiya sa imong atubangan, Ginoo. Matag-usap ka na mo, Lord, nagapit-pit, Ginoo, Diyos. Kabugaton silod sa among kasing-kasing, Ginoo. Tungod, Ginoo, Lord, sa mga pakita mo, Ginoo, sa among kinabuhi nga walang na mo. Kami, Ginoo, Lord Jesus. Dunay mga butang mo, Diyos, nga among gikalibgan, Ginoo. Dunay mga butang, Lord, usahay makapaluya ka na mo. Pati ining takna sa kabuntagon, Lord, kami nag-ampo, O Diyos, kay ikaw ang among buhi nga Diyos, Lord, hallelujah. Kaniya karon, Lord, naminaw sa among mga pagtawag kanimo, Ginoo. Kamoy magahupay sa tanang palatian, Ginoo, Diyos, ka magahupay sa mga kasing-kasing, Lord, nagangana kabati, Ginoo, kasakit, hallelujah. Jesus, salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Lord, sa imong mga katanungan, Ginoo. Bining adlaw, Lord Jesus, as we start this Sunday service, Ginoo, Lord, i-bless, Ginoo, kining imong mga katawhan, Lord, ka ani akaron, O Diyos, nga tiupan ka na mo, Lord. I-bless kaming tanan, Lord Jesus, wala kami mabuhat, Lord, sa tinuod lang yun, Lord, wala kami mabuhat, wala ka, Ginoo. Ang tanan, Lord, kaani ka na mo, Ginoo, grasya kini, Ginoong Diyos, nagikan diha kanimo, Lord. Kining kusog, Ginoo, ug maayong panatian nga imong gihatag kanimo, Lord. Gikan din kini diha kanimo, Lord. Busa kini pong kusog, Ginoo, nga gihatag mo kanamo. Angay ra pud, Lord, kay ulit diha kanimo, Dios. Hallelujah. Ginoo, sa pagsugod sa among panimbahon, Ginoo, kami nag-ampo, Lord, sa among mga igsuon usab, Ginoo. Ngong padulong pa din, Ginoo, ikaw magapalipod sa ilang dalan, Ginoong Diyos. Hallelujah. Kami nag-ampo, Lord, kay ikaw magalandag kanila, Ginoong Diyos, ug mo'y magatabang kanila, Lord, sa matag adlaw, Ginoo, nining adlaw sa ilang pag-arrive, Ginoo. We pray
pray, Lord Jesus, into your holy name, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, protection kanila sa dalan, Ginoo, Lord, ug hangtod sa pagkamauli, Ginoo, ug sa uban pang mga adlaw, Ginoo. Hallelujah. Ginabi na sa Ginoo sa mga igsoon, Ginoong Dios, nga wala na gid, Ginoo. Hallelujah. Wala na, Lord, nagpalabi, Ginoong Dios, sa pag-alhi, Ginoong Dios. Dahil kayo mo, Ginoo, Lord. But I do believe, Ginoo, nga ikaw still, Ginoong Dios, na higugma kanila, Lord. Busa tabangi sila, Ginoo, nga ma-reawake sila, Ginoong Dios. Hallelujah. Nga ma-revive sila, O Dios, nga mahiuli diya sa imong presensya, O Dios. Hallelujah. We believe in your holy name, Jesus, Ginoo, nga ikaw, Lord, magabuhat og miracles, Ginoo. Hallelujah. Ginoo, matuo kami, Ginoo, nga dunay gahom sa imong ngalan, O Dios. Kay matod pa sa imong pulong, Ginoo. Hallelujah. Kay kami, Lord, mituo, mitawag, misalig kanimo. Kami adunay gahom, Lord, kay kami nahimo ng imong mga anak, O Dios. Hallelujah, Jesus. O Ginoo, sa among panimbawon karon, Lord, kami nag-ampo, Lord, kay i-bless sa Ginoong Dios ang mga alawiton nga giandam alang diha kanimo, Lord. Mga alawiton, Ginoo, nga himuha kini, Lord, use it as an instrument, Ginoo, to lift you up, Ginoong Dios. Hallelujah. Hallelujah. Nga walay laing mabaya, O Dios, kung dili ikaw lamang, Lord. Hallelujah. Panalangin niyo sa Ginoong Dios ang magdadala, Ginoo, sa service lead, Ginoo, sa praise and worship, Ginoo, ang magdadala, Ginoong Dios, sa instruments, sa guitar, bass, and also sa drum, Ginoong Dios, and as well, Ginoong Dios, sa mga halad, kapulo, Lord, imong nga igahatag diha kanimo, O Dios. Use it, Ginoong Dios, as an instrument, Ginoo, nga may makapalambo sa imong ministry, Lord. Hallelujah. O Ginoong Dios, kami sa nag-ampo, Ginoo, labi na, Ginoo, sa pulong, Ginoo, unya nga among pagpatagantamon, Ginoo, Lord. Hallelujah. Kami nag-ampo, Ginoong Dios, nga kini mga pulong, Lord, nga maoy nga among madungog nining adlaw, Ginoong Dios, mahitisok, Ginoo, sa muna-muna o kasing-kasing, Lord. Hallelujah. Nga Ginoong Dios, dili lang ukaw ang labay, Ginoong Dios, sa among kinabuhi, Lord. Nga aron kami, Ginoong magmatubo pa, Ginoong Dios, sa espirituhanong bahin. Ilabi na, Ginoong, nga kami, Ginoong Dios, usana ka Kristohanong, Ginoong imong mga anak, Lord. Hallelujah. Busa nining adlaw, Ginoong Dios, overall, Ginoo, among itugyan kanimo, Lord. Walay lain nga mabaya, O Dios, kung dili ikaw lamang, Jesus. Hallelujah. Jesus, Lord, hallelujah. Dalahikon ka, Ginoo, hari ka sa mga hari, Dios ka sa mga Dios. Hallelujah. Yes, Jesus. Come on, Ikson, before na mag-start, before na mag-end ang atong intercession karong buntaga, let us have an individual prayer first, Ikson. Allow God, palimpiwan ang imong kasing-kasing. Say na gid Ikson, just ask God, Lord, limpiwa ang akong kasing-kasing, Ginoo. Doon na po yung mga kapakyasan, Lord. Hindi ko tako sa imong katubangan, Ginoo. But Lord, by your power, O God, mutuo ko, O Diyos. Kaantanan, Ginoo, Lord, posible diha kanimo. Come on, Ikson. Yes, Jesus. Salamat, Lord. Hallelujah. Ginoo, kami makasasama, O Diyos. Apan, Ginoo. Tapos sa pagkasabili, kinapan mo. Kami, ikaw, O Diyos, sa amin. Salamat, Lord, kining tanang Ginoo sa imong pagkamahal sa mga. Ang tanang Ginoo Diyos sa imong kanimo. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa kadaugan, Ginoo, nga among naangkon diha kanimo, Ginoo, Lord. Nining adlaw, Ginoong Dios, ikaw lamang, Ginoo, ang among ipatigbabaw, Lord, ug wala nahilain pa, O Dios. Hallelujah. Musa itugyan namo kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug ang tanan sa pangalan